me võime vaadata seda maailma ka teistpidi. Ütleme nii, et kvadraat on ju kõige ideaalsem ja kõige lihtsam geomeetriline vahend, millega saab maailma valitseda, siis territooriumi valitseda või kujutleda sellele territooriumile kvadratuuri, millega on võimalik mõõta pikkusi, millega on võimalik üles ehitada teatud hierarhiaid ja süsteeme, et ta ei ole ka Joseph Rickverti arvates ainult tehnoloogia tulemus ja lihtsustatud tehnoloogia tulemus, vaid tal on ka ühtlasi see võime seada territooriumile võim. Ja Heidegger kirjeldab ka seda just Rooma puhul, et just maapind on see, mida on võimalik territorialiseerida, territoorium. Sellele on võimalik rakendada teatud jõujooni. Ja nii huvitav kui see ka ei ole, Kartaago, eks ju, me oleme sellest ka ilmselt ajalootundides rääkinud, Kartaago on täiesti merevõim ja merele ei ole võimelised roomlased oma võimusüsteemi rakendama. Et eelkõige on tegemist ikkagi kuiva maa ja territooriumiga. Ja siin üleeile oli Adria Carbonelli loeng, kus teid kahetsusväärselt ei olnud. Ta kirjeldas just seda tugevdatud idealistliku süsteemi, mida territooriumile saab liita. Ja siis mulle meenus, et tõepoolest, kui Vahemere piirkonnas Bütsants võetakse ära, Ottomanide impeerium hakkab arenema, ta võtab Vahemere ida osa kõik oma kontrolli alla. Ida kaubateed lõigatakse Itaaliast ja Lääne-Euroopast lõigatakse ära. Siis hakatakse otsima, eks ju, kaubateesid Indiasse lääne suunalt, Kolumbus, eks ju, tuleb. Aga üheks selliseks huvitavaks kirjelduseks, ma arvan, et meie raamatukogus on see raamat olemas, on Roman Villa. Vaadatakse Rooma villasid ja alustatakse seal ka sellisest idealistlikust käsitlusest, et kui Vahemeri langes türklaste kätte, siis Veneetsia merejõud, mis oli valitsenud renessaansini, oli sisuliselt valitsenud Vahemerd, jäid jõude. Neil ei olnud enam võimalik kogu Vahemerd endal hoida ja merekartograafide suur hulk Veneetsias, kes tegelesid merekaartide valmistamise, kopeerimise, mõõtmisega, neil ei olnud enam tööd. Aga selle hetkel oli suur osa Poo jõe orust oli Veneetsia poolt valutatud, kutsusid seda terra fermaks. Ja need kartograafid rakendati siis maavalduste ülesmõõtmisele. Sellel maavalduste ülesmõõtmisel oli veel teinegi põhjus. Nüüd natuke kaldume renessaansi juba, aga noh, need on huvitavad protsessid, mis kirjeldavad selliseid suuri liikumisi, mida tihti peale detailides vaadates ajalugu me ei näe. Et kartograafid hakkasid üles märkima ja tegema maapinna territooriumite maavalduste plaane. See tõi kaasa, ja mul ei pooleli veel lause selle koha pealt, et sellel oli mitmeid põhjused. Üks nendest põhjustest oli see, et palatsodes, siis nii nimetatud linnriikide perekonna elamutes või linnamõisades, oli väga raske toota. Noh, kujutate endale ette, seal on vaja süüa, seal on vaja heina, seal on vaja õlgi, kõike seda, mis on vaja sellise palatso ülalpidamiseks. Seal palatsos on võib-olla mingisugune 30-100 inimest töötavad selle perekonna, kas siis liikmetena või palgalise tööjõuna. Seal on hobused, toiduained, seal on puud, millega köötakse seda tohutu suurt kivist kolossi, mis talvel on ikkagi päris külm. Nii et linna ja maa vahele tekib teatav sümbioos ja paljud aadlikud või linnamõisade omanikud teevad teatud tehingu siis maal olevate kas mõisnike või talumeestega või ostavad nende farmid või maavaldused välja. Ja selleks, et seda protsessi toimetada, selleks oli ka vaja täpselt teada, kui suured need maavaldused on. Ja teine, mis kartograafid kaasa toovad, kui maavaldused on üles märgitud ja ruumiliselt defineeritud ja diferentseeritud, siis on neid maavaldusi võimalik kasutada juba kinnisvara tehingute objektidena. Panditakse, nende vastu võimalik laenu võtta, nende pealt saab määrata intresse. Nii et see vaimne
maapinna koloniseerimine ideaalse geomeetriaga, ideaalse geomeetria vahenditega, kust uuesti on võimalik täpsustatult see maavaldus reaalsuses üles lugeda, omab selliseid tähelepanuväärseid tagajärgi. Ja need tagajärjed just renessansis, mida ma pean modernistliku maailma tekeks, leiavadki aset. Aga nüüd me oleme tagasi jällegi selle algupärase kvadratuurse neljakandilise maailma juures. Ja sellised kindlusi hiljem rakendatakse, nad on väga hästi kaitstavad, nad tihti peale moodustavad hierarhilise süsteemi. Siin anglosaksidest alates on siis ehitatud veel eraldi väikene kindlus sinna ülemisse põhjaläänne nurka ja eraldi valdustorm või keep, nagu inglis keeles seda nimetakse, siis see, mida on võimalik hoida. Isegi siis, kui kindlus langeb tervikuna, on võimalik taolises kohas üsna kaua vastu pidada, kuni sõbrad appi tulevad. Ja püsirohu leiutamiseni on seda väga raske lammutada, sest isegi müüri lõhkumismasinad või trebušeed, kiviheitemasinad, võimselt nende ehitamiseks kulub ikkagi üsna mitu nädalat, et selline valmis saada, kui läheb suureks linnade vallutamiseks, siis ikkagi meistrid teevad need koha peal, need ei too mitte keegi kaasa. Ja ka kahurite lafetid hiljem tehakse koha peal. Nii et venelased, kui tulid Liivi sõja ajal Tallinnat vallutama, siis nad rajusid Kopli tammiku, rajusid maha ja tegid kahurite alused sellest, räägib Zobe. Ma ei ole ise seda kontrollinud. Aga väga, väga loogiline, nii et tihti sõjategevus toimus, eks ju, talvel, sellepärast, et siis oli võimalik liikuda, muidu oli kõik ju tänavaid ega teid ei olnud. Kõik oli mudased, kahureid sai vedada regede peal, suurte regedega veeti kohal, aga siis laskmise jaoks pandi nad alustele. Nii et kiviheitemasinad olid muidugi suutsid sellise torni ära purustada, aga kindlasti oli nende ehitamine raske. Nii Rooma kui Bütsantsi puhul müürid on mitmes kihis ja seal kiviheitemasinatest ka ei aidanud, sellepärast, et nagu me eelmine kord ka vaatasime, müüride esimese järgu müüride taga on kõik pinnasega täidetud, mis tähendab seda, et ja küll kui see müür ka sealt ära lõhutakse, sinna ei teki suurt auku, sinna taha jääb üks ei ole muld keha, mida on võimalik lihtsa vaevaga uuesti kinni ehitada või kaitsta. Aga kindluste süsteem läheb edasi, siin on renessansi kindlus, see on Milanos, me näeme all on Milano katedraal, veel hiliskooti katedraal ja Sforza enda kindlus. Ja see kindlus koosneb ka neljakandilisest kvadratuurist ja me näeme, et ta läheb nagu järgjärgult väiksemaks, kuni siis ühe keskse valdustornini, mida oli ka veel võimalik kaitsta. Ja suure tõenäosusega armeed kogunesid, siis see esimene õue osa, see oli kas ajutiste puitehituste või telkidega kaetud sõdurid seal elasid, tagapool olid muidugi kindlustatud, aga hiljem siis on see ümber ehitatud ka palatsodeks, nii et see kaitsefunktsioon on vähenenud. Nüüd on siin mul mõned pildid, kuidas konkreetselt Porchesteri kindluses see areng toimuda sai või nagu ajaloolased seda on oletanud. 1120 me näeme ainult sellist väikest torni, mis on ehitatud sisuliselt Rooma müüridele. Vallikraavi ja taraga on piiratud see teisena kindlustatud ala, siis need müürid lähevad järjest kõrgemaks. Ja 1375 Edward III ehitab sinna omale palee, siis see all vasakule jääv pikem hoone. Ja hiljem on lisatud veel nurgamüürid ja väravad on tehtud tugevamaks, nii et kindlusvõime kasvab. Me näeme, siia paremale poole on tekinud veel üks linnamüürile üks kindlustatud tornide kompleks. Aga kuninga palee iseenesest oli väga lihtne, nii nagu Romero palee, mida me vaatame 6. sajandil varakristliku näitena. Tegemist on kahekordse hoonega, all on abiruumid, köögid ja üleval on siis saal, kus on võimalik süüa ja magada. Et mõnes mõttes meenutab natukese luksuslikumalt ehitatud viikingite pidusöögi halli, mis on nii söömise, magamise kui muu olemise koht. Ja üsna lihtne, et need paleed veel 14. sajandil päris palee nimetust ei kannagi. Kui see oli kuninga... See oli siis kuninga varjupoht põhimõtteliselt, kui kuninga sõja olukorras? Ei. Kuningliku valitsemise süsteem on väga omapärane. Ja mitte ainult Inglismaal, vaid igal pool mujal ka. No, näiteks ka Karl Suur, Barbarossa, Punahabe,
Karl Viies, nad on kõik liiguvad ringi oma valdustes. Vaadake, ei ole ju postiteenistust, ei ole televisiooni, ei ole raadioid, on mõned üksikud raamatud, mida mungad kirjutavad, 10 aastat kirjutavad võib-olla ühte raamatut. Et võimusüsteem sai püsida ainult ikkagi vahetul kogemusel ja selle vahetu kogemuse jaoks oli see, et kuningas liikus või võimukandja, ükskõik kes ta oli, siis kõrgem aadlesindaja või siis tõepoolest kuningas või imperaator, nii nagu Karl Suure puhul liikus oma kaaskonnaga ringi. Tal oli õukond kaasas, tal oli oma kaitsemeeskond, tal oli kindlasti oma kokk või terve kokkade meeskond, sellepärast, et suur osa päevast kulus ju näiteks jahipidamisele või mingitele muudele lõbustustele. Sõda muidugi toimus ka, aga see oli episoodiline, kuidagi tuli seda päeva sisustada ja söömisele muidugi. Nii et kulinaaria on keskaegse õpetamise puhul üks tähtsamaid praktilisi aineid ja kulinaaria on seotud jahipidamisega. Siis jaht ja toidu valmistamine on ühte kategooriasse langenud. Ja siis kuningas liikus, nii nagu me vaatasime, keskaja arhitektuuris, eks ju, liikus piki kirikute lääneosasid, mis olid tihti peale spetsiaalselt selleks kohandatud, või siis kohalike vasallide juurde, ehk feodaalide juurde, kellele ta oli mingisuguse maaomandi välja annud, kes tasuks maksid makse, hoidsid korda ja andsid või ehitasid üles sõjaväe, kui kuningal oli vaja kedagi rünnata või ütleme siis sellel kõrgema maavõimu instantsil oli vaja kedagi rünnata, siis feodaalid omakorda oma vasallide käest võtsid nii maksu, kui ka võtsid sõdureid ja maaomanike tähtsamaks ülesandeks kahtlemata oli teenida kõrgema ülemvõimu sõjalistes võimukoridorides, samal ajal pidada üleval maavaldusi. Nii et kuningas liikus ringi ja see oli üks nende ringi liikumiskohtadest. Muidugi, eks neilgi tekkisid, kui nad vanaks jäid, siis nii nagu me mäletame, eks ju Karl Suur läheb Aachenisse akvagraani päikese või soojad veed, kus oli Aachen siiamaani on selline väga mõnus mägede vahel, siukene tore org, pehme kliimaga, ei ole väga mereline, ei ole veel kontinentaalne, nii et neil tekisid kindlasti oma meeliskohad, millest vahel kujunesidki pealinnad, aga ikkagi tegemist on sellise liikuva, ümberringi liikuva protsessiga. Näiteks Karl IV oli ühel hetkel nii Praha kui siis Pöömimaa kui Sakside Kesk-Saksamaa kuningas. Tema pidi liikuma siis põhiliselt ühte trassi mööda, see oli Prahast Münchenisse ja tagasi. See oli päris pikk teekond, sinna tekisid mitmed sellised meelis kindlustatud punktid, kus siis selle tee peal ollakse. Ja kui kuningas läbi läheb, siis muidugi inimesed nagu kannavad selle teadmise laiali. Jah, kuningas on olemas, me oleme näinud, ta on tõesti siin. Ja Inglismaal lõpeb see, eks ju nii, nagu me vist ka oleme rääkinud, ma nüüd küll kordan üle mõne võrra, lõpeb see sellega, et kui kuningas on surnud, eks ju siis teda ei maeta, siis kutsutakse kohale kõigi seisuste esindajad, igat krahvkondadest, tulevad kohale, vaatavad, tõesti on surnud. Nüüd on meil uus kuningas, näeb välja selline, võt kõigil on teada, võt tõepoolest näeb välja selline. Nii et selline tavaõiguslik, väga omapärane, tsirkuleeriv elamisviis. Ja nii ma kujutan ette, et paljuski ka Porchesteri kindlus oli selline. Aga me nüüd natukene kaldume keskaega ja renessaansi juba, kui me veel räägime Roomast. Teine selline hea näide, kuidas need kvadraatsed kindlused linnadeks kujunevad, on Winchester ja Winchesteri tutvustavas raamatukeses on ka näidatud algupäraselt siis selle kvadratuurse müüri üks tornidest on säilinud, aga anglo-saksi traditsiooni kohaselt on kõrgem mäekink siis kindlustega kaetud. Me näeme, et seal on mitu eeskindlust ja kindlustorn, valdustorn jällegi. Don John, nagu teda kutsutakse, mis on etümoloogiliselt tulnud Tang Jongist, mis on sõnniku unik, et siis see kelder, kus vange kinni hoiti, oli tihti maakelder. Siin oli siis igasugust rämpsu peale loobitud, aga siis see maakelder nagu tõusis sealt valdustornina välja ja nii nagu paljudes nendes suurtes tornides, nii nagu ka Pikas Hermanis on seal alumine korrus on ainult kätte saadav ülevalt kõrgelt läbi pika köie või redeli, eks ju, kuhu mujalt üldse sissepääsu ei ole, kus siis
vaenlased pidid vangis olema. Päris õudne maailm, kui järele mõelda. Nii siis, siin on kaks sellist tuntavat elementi. Üks on niinimetatud kuningas Arturi palee ja teine on Rooma ajast säilnud värav, mis on oma asukoha säilitanud. Ja siin on välja kaevatud valdustorni alus. See on vähe näha, et ta on olnud selline võimas massiivne torn ja suure tõenäosusega need kaks auku seal on olnud siis kas kaevud või mingisugused muud tehnoloogilised elementid ja keskel siis on kahtlemata olnud üks suur kelder. Siis on sinna umbes 17. sajandil ehitatud kuninga palee, mis 1800 sellise kujuga ja kõik muu säilitab. Kindlus on maha võetud, seda ei ole enam vaja. Tihti peale lammutati kindlused muide nende ehitajate endi poolt vahel. Sellepärast, et kui poliitiliselt tekis olukord, et mõni maaomanikest, feodaalidest siis asus kuninga vastu, siis oli ju väga raske nendest kindlustest neid välja võidelda. Nii et tihti peale aga mõned kindlused lammutati selleks, et neid ei oleks võimalik kasutada kaitseehitustena. Aga siin siis on nüüd ehitatud kuninga palee. Winchester on olnud vahepeal inglise pealin ja hiljem see palee põles 1800, ma ei mäleta enam täpselt, ja siis on sinna tekkinud muu linnaline objekt, aga nii nimetatud Arturi Arthur's Hall ja värav on tänaseni säilinud. Näitavad meile seda struktuuri. Siia ette on tekkinud uus kohtute ja kohtusüsteemi kompleks ja kui me Googlist vaatame, siis tänasel päeval näeb ta välja selline. Ja kuningas Arturi laud on sinna fabritseeritud ja siin mõned erinevatest aegadest gravüürid, mis näitavad, et sellel hallil on oma potentsiaal ja mõjuvõim ja kultuuriline väljendus, mis laseb tal säilida kõigi muude asjade, kõige muu ruumi fluktuatsioonis. Ja siin kuningas Arturi ümarlaud, mis suure tõenäosusega muidugi on väljendus.